malo lejawi takakanyang bagu balo di tengah munggu di malo hati kini takasanang sekali dua dapet minantu. Takot yang di pantak samui salimbado anak rancak minantu santiang sanang lah hati memandang nyona Dagua daga bunyi padati sare mamue buah palo ladape na kandak dalam hati jangan banie imaung kainyo elok kabalai kapaninggahan buliah memilih ragi kain elok bengkalai disudakan padu mencari kanan lain kok kapasa balilah kain bali marekan panjang limo kalau dikisah kanan lain tentu tabedo nanti ngaku layang-layang si malineman bari baiku bakapalo pandai-pandai nae manjago iman di dunia ko banyak godaannya angku aji duduk di mirat kaki bajuntai kaduonyo kita kaji dunia jo akhirat samu dipakai kaduonyo salido pasaba belo kaki dale jalan bungo pasang oh kalau dipandang sarugo elo kamasu amalan kurang batang pitulo di tapi labuh diambil anak orang malala masuk sarugo jo iman tagwa laraba tonggak nantaga
jadi benda baru taranang gadai kurang salido banyak mana gua karugian ane karugian odi madi manyo kasih adiakan duang belah tahu dan do urang ne maka maro tara soange malapekan odi manyo kini ne tolong banakan Oka piladang balilasan dua di Bali le anak bukit tinggi wakatu sumayang hampir masuk mungkin baranti le badan kami kalau lamo de naik ke ladang pagaran di lajang kudo kalau lamo badan sorang kabadendang kopiange takana pulo di Ibu dan Bapak sekalian karena banyak selero. Sementara kita beristirahat dulu karena waktu sholat zuhur tidak berapa lama lagi akan segera masuk. Dan kita lanjutkan nanti setelah sholat zuhur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.